सबको पुनः कोरोना नमस्कार। माई सेल्फ विजय कुमार, लेक्चर इन बायोलॉजी। टुडे इन 10+1 class we will discuss about the cell. As we are studying about the cell, in the last of previous class we have studied that the first cell on this earth, it is in the form of prokaryotic cell, and then later another cell which is called eukaryotic cell, they came into existence. It is near about 3600 million years ago, the first prokaryotic cell originates on this earth. As I have told you that it took 400 million years. So the first eukaryotic cell, it got originated on this earth near about 3200 million years ago. I can say 3.2 billion years ago, YA for year ago, it originates on this earth, originates on earth. I have told you with structure that the prokaryotic cell, they are the cell, as there are two Greek words, one is pro, one is carrion. ग्रीक वर्ड्स है बेटा, एक प्रो है और एक कैरियन है। प्रो मीन्स बिफोर और इनिशियल और फर्स्ट, and carrion mean nucleus. While eukaryotic, it have two Greek words, one is eu, and one is carrion. These are Greek words. Eu mean true, and carrion means nucleus. So it is the pro mean before, carrion mean nucleus. So prokaryotic are the cells which do not have nucleus. They are the cell before the formation of nucleus. And I have drawn a structure, okay, yesterday in the previous class, and I am showing it that it is not having any of the nucleus. Let us see here a preview of the cell which is a prokaryotic cell, and then I will tell you about the eukaryotic cell. So I have told you that it lacks nucleus. इसमें न्यूक्लियस नहीं होता है, and it have true nucleus. Now question is that what is nucleus? So I have told you earlier in the previous class that nucleus is the structure which originates in between 3600 million years ago and 3200 million years ago. इसके बीच में originate हुआ, बना, and it enclosed the genetic material, and genetic material is the material which control the transmission of characters from parents to offspring. माँ बाप से बच्चों में जो गुण जाते हैं वे किस रूप में जाते हैं, कौन सा वो मटेरियल जो ले जाता है उसे जेनेटिक मटेरियल कहते हैं। I have explained it in the earlier class. You have to look for this video and kindly go for these videos on my YouTube channel, Himachal Pradesh Biology Classes by Vijay Kumar Kondal. Okay? So, what is there? Overview of this particular cell I am giving here. First the prokaryotic cell and then the eukaryotic cell. See,
I have told you that the organism which have the prokaryotic cell, they are called the prokaryotic organism, and the organism which have the eukaryotic cell, they are called the eukaryotic organism. Majority of the organism nowadays, they are eukaryotic. What the primitivest? The primitive organism, they are prokaryotic, and the eukaryotic are advanced. As all we know that evolution is a continuous process. विकास निरंतर प्रक्रिया है, इसलिए आज भी यूकैरियोटिक सेल में चेंजेस आ रहे हैं. And the existing prokaryotic cell, they are also getting evolved. ओके और एक और चीज आपको बता दूं बच्चों, वो ध्यान से सुने. ये लिविंग जो क्रिएचर्स है आज इस धरती पर दो तरह के हैं, वन आर प्रोकैरियोटिक, वन आर यूकैरियोटिक. और जो वायरसेस है जिस कारण हम लॉकडाउन में हैं, द कोरोना वायरस, जिसके कारण कोविड-19 डिजीज हुआ है, इट इज वायरस इज एन एंटाइटी which is not, it is the connecting link between the non-living and living. अगर वो सरफेस पे पड़ा है, ध्यान से सुनिए, अगर वो सरफेस पे पड़ा है तो वो नॉन लिविंग है, then it is non living. What as soon as it will penetrate the body of the organism, it became living and start exploiting our machinery, our cells, and multiply inside our body and produce toxins which are harmful to our body. This is the corona is doing. So spoiling our organs. पर मैं बात कर रहा हूं लिविंग की, प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक. सी ये न्यूक्लियस नहीं होगा, इसमें न्यूक्लियस होगा. नाउ हाउ मेनी टाइप्स ऑफ ऑर्गेनिज्म आर देयर. मैं आपको प्रीव्यू देता हूं कि कितनी तरह के ऑर्गेनिज्म इस धरती पे हैं. मैं तभी तो आपको सेल के बारे में पहले कराना चाह रहा था, ठीक है. आई एम नॉट डूइंग टैक्सोनॉमी हियर. अभी तक मैं टैक्सोनॉमी नहीं करूंगा, पर मैं थोड़ा सा आपको प्रीव्यू दे रहा हूं. द टोटल टाइप्स ऑफ द ऑर्गेनिज्म ऑन दिस अर्थ, दे आर ऑफ 5 टाइप्स. मैं डिटेल में क्लासिफिकेशन भी करूंगा आपके साथ. They have been divided into kingdoms. You might have studied in your 9th and metric class. Kingdom Monera. The organisms are called Monerans. Then Kingdom Protista. The organisms are called Protistans. Then Kingdom, which one? 5 types of organisms are there. One is Kingdom Monera, Kingdom Protista. One is Kingdom Fungi, Fungi. Fungi. And this is the fungus जिसे हम कहते हैं mushrooms. You are eating the mushroom, they are fungi. Then Kingdom Plantae. All the plants are included in this. And then Kingdom Animalia. Kingdom Animalia, and all the animals. We are also animals. We human beings are also animals, and these are the 5 types of organisms. Total 5 types. Okay? Out of these 5, what I want to say here, that out of these 5, these Monerans are prokaryotic. आप धीरे धीरे नॉलेज को बिल्डअप करते रहे बच्चों. अभी आपकी इनिशियल क्लासेस में ले रहा हूं. ये प्रोकैरियोटिक होते हैं, तो आपको पता है प्रोकैरियोटिक होते हैं जिनमें न्यूक्लियस नहीं होता है. अभी तक इतना पता होना चाहिए. इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि व्हाट आर द वेरियस कैरेक्टरिस्टिक ऑफ द प्रोकैरियोटिक, वो मैं अलग अलग से करूंगा. देन रेस्ट ऑफ द ऑल द 4 किंगडम्स, whether protistans, whether fungi, whether plantae, whether animalia. प्रोटिस्टन में आपने सुना होगा यूग्लिना, पैरामीशियम का नाम सुना होगा.
फंजाई में मशरूम्स, एडिबल मशरूम्स भी है, आपने देखा होगी, मशरूम्स तो खाई होंगी। देन प्लांटे एंड एनिमिलिया, प्लांटे एंड एनिमिलिया, these are the plants and animals. Okay, ये all these are eukaryotic, all these are eukaryotic, all these are eukaryotic organisms, all these are eukaryotic organisms. So Monerans are the only prokaryotic and all other are eukaryotic. So there is a question in your mind now that if they all are similar and they are eukaryotic, then why they are in the different kingdoms? जब ये सारे ही eukaryotic है तो इनको अलग अलग नाम देने की क्या जरूरत पड़ी? I will discuss this question with you with that time, because I am just preparing you people for this discussion. So अभी तक हमें पता लग गया कि 5 तरह के ऑर्गेनिज्म, उनमें से Monera and prokaryotic and rest of the 4 are eukaryotic. We will discuss it separately, that why they are different, why the plants are different, why the animals are different, and need not to say more, because you know we are animals and we have seen the plants. There must be some differences. है कुछ ना कुछ डिफरेंस, तभी तो हम लोग अलग अलग है. Is it clear now? तो see now here. So the nucleus is absent in prokaryotic cell. I will discuss here the prokaryotic cell. The major one of them is among the prokaryotic cell, the bacteria is the very important organism. I will discuss here the bacterial cell. As we know, eukaryotic cell are there and 4 kingdoms we have. यहां पर तो मैंने बोला, मैं लिख देता हूं, पहले मैं लिख देता हूं, it includes, it is present only in single kingdom Monera. देखिएगा बेटा, मैं धीरे धीरे कैसे डेवलप करूंगा. और मैं यहां लिख रहा हूं, sorry, it is present in kingdom Protista, it is present in kingdom Protista, kingdom Fungi, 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 then kingdom Plantae and kingdom Animalia. Out of these 4, when we discuss the kingdom Fungi, I will discuss the cell, what is the structure there. When I will discuss the kingdom Fungi, I will discuss there. But out of these 4, these 2 kingdoms are very very important and they are of our immediate concern. इसलिए जब भी मैं यूकैरियोटिक सेल अभी आपके सामने डिस्कस करूंगा, तो I will have the discussion of plants and animal cell. We will study what is the structure of the plant and animal cell, what are the differences between the two, वो भी हम देखेंगे. First of all, I am explaining here the prokaryotic cell. Let's see now prokaryotic cell structure and their features. See the prokaryotic cell here. As I have told you that the basic membrane is cell membrane. In case of prokaryotic cell, this is the cell membrane. It is the cell membrane here. Outside the cell membrane,
अब मैं थोड़ी सी और बात आपको बताऊं। मैंने कहा कि इट इज द 3600 मिलियन ईयर अगो या 3.6 बिलियन ईयर अगो जब पहली बार सेल आया इस धरती पे, एट दैट टाइम द टेम्परेचर ऑफ आवर अर्थ इज वेरी हाई. Temperature of our earth is very high, and the environment which is present on this earth, it is not like this. ऐसा नहीं था. It is not so favorable. So at that time the organisms which are prokaryotic organisms like bacteria, cyanobacteria, they have some special wall, and the wall is made up of special kind of the cell. It had cell wall surrounding whole of the cell. तो मैं अभी तक तो आपको सिर्फ डिपिक्शन में बता रहा हूं. जब भी मोनेरा में जाऊंगा, आई विल डिस्कस द मोनेरा किंगडम, देन आई विल गिव यू द बेसिक फीचर्स. This is the outermost covering. In this case, it is the cell wall. And remember, this cell wall is very unique. You might have studied, आपने शायद पढ़ा होगा अपनी लोअर क्लासेस में, that the cell wall is also present in plant cell. Cell wall का भी एक आपको concept देता हूं. Cell wall is present in all the 4 kingdoms except this Animalia. Kingdom Animalia में what is there? In Kingdom Animalia there is no cell wall. Rest of the 4 kingdoms they have the cell wall. What there is the difference in the composition? Like the cell wall of the plant have cellulose. आपने पढ़ा है वो cellulose की बनी होती है. What here it is not cellulose. In case of prokaryotic cell it have, मैं लिख रहा हूं NAM, NAM and NAG, NAG. What does it mean? NAM mean N stand for N. A is acetyl, N-acetyl, and this is M for muramic. मैं यही लिख देता हूं N-acetyl muramic acid. ये NAM, special kind of the compound. NAG stand for N-acetyl glucosamine. Glucosamine. These are the substances. One more substance is there. It is teichoic acid. बच्चों, अब एक नई बातें आपके साथ जुड़ रही हैं जो आपने पहले नहीं पढ़ी हैं. Teichoic acids. These are the special substances which make this wall or cell wall resistant against such kind of the drastic conditions. Clear? These are the substances, particularly teichoic acid, which make it resistant for that particular or its survival during that very adverse environment. In some of the cells, if it is bacterial cell, then there may be a presence of the slimy substance outside this. Slimy substance outside this. But it is not in all cells. सभी सेल में नहीं होगा बच्चे. एक कुछ एक में होता है, कुछ एक में नहीं होता है. This particular layer is called a capsule. In that case, the outermost layer is called capsule, and then the cell wall, then the cell membrane. और जिनमें कैप्सूल नहीं होगा, स्लाइमी. स्लाइमी मीन चिपचिपा. स्लाइमी का मतलब होता है चिपचिपा. तो जो स्लाइमी मटेरियल है उससे बना होता है कैप्सूल. जिनमें नहीं होगा उनमें आउटरमोस्ट लेयर सेल वॉल होगा. नाउ दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. नाउ वेरी इंपॉर्टेंट, दिस इज द प्रोटोप्लाज्म or the cytoplasm basically here, because protoplast or the protoplasm is the term used for nucleus along with cytoplasm, जैसे मैंने कल बताया था. अब यहां पे दिस इज साइटोप्लाज्म. ध्यान से देखिएगा बेटा, बेसिक चीजें बता रहा हूं इसकी. इसको नहीं किया ना.
ध्यान से देखें, ये साइटोप्लाज्म है, the genetic material is submerged freely in the cytoplasm. Genetic material is present freely in the cytoplasm and it is circular. It is circular. And see here it is like this. This is. This circular material is called, कल बताया था मैंने, न्यूक्लियोइड और जीनोफोर. क्लियर है? बाकी क्या है? This membrane, listen carefully now. The membrane will fold itself. It will get folded and refolded like this. आप इस तरह से बना लेंगे. These folds and refolds, they make a structure which is called mesosome. Very peculiar structure, very important structure here, mesosome. And one thing to be remembered, this genophore is attached here with this mesosome. ये mesosome के साथ न्यूक्लियोइड जुड़ा होता है. Mesosome वो स्ट्रक्चर है which have respiratory enzyme in it. The respiratory enzymes are present here. Okay, beta? Respiratory enzymes are present here. And the respiration work is done here. Okay? And this mesosome, this is important. One is that it will do the function of respiration. One is more, it will help to divide this nucleoid equally into two. When the cell will divide into two. जब सेल डिवीजन होता है प्रोकैरियोटिक में, एक सेल से दो सेल बनते हैं, तो जो मेसोसोम है वो इस न्यूक्लियोइड और जीनोफोर को दो में इक्वली, उन दोनों सेल में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए इक्वली डिवाइड होने में मदद करता है. दिस इज वन ऑफ वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट. रेस्ट ऑफ द ऑर्गेनली वी नो दे आर एब्सेंट except one organelle. This is to be remembered. The only organelle present here, it is which one? Yes, it is ribosome. It is a ribosome. So this is ribosome. And here I want to mention it is 70S. ये 70S 80S क्या है इसकी चिंता ना करें, मैं इन डिटेल इसको डिस्कस करूंगा. ओके. Beside this, it have small air vacuoles or air vesicles or air vacuoles. बेसिकली इनको गैस वैक्यूल्स कहेंगे हम. बाकी इनमें कुछ ग्रेन्यूल्स पड़े होते हैं. ग्रेन्यूल बेसिकली दानों को कहते हैं, दानेदार जो चीजें होती हैं. तो ग्रेन्यूल्स ऑफ पीएचपी आर देयर. पीएचपी मीन पॉली hydroxy butyric acid. Okay, and it have one more structure. These are the sacs. Basically sac होता है खाली स्थान bonded by the membranes, present like this. And these are called lamellas. These are called lamella or thylakoids.
प्रीव्यू ऑफ द प्रोकैरियोटिक सेल। ये स्ट्रक्चर प्रोकैरियोटिक सेल का है। कैप्सूल, देन सेल वॉल पर्टिकुलरली मेड अप ऑफ दिस। अभी और ज्यादा डिस्कशन करेंगे जब मोनेरा पढ़ेंगे हम लोग। अब तो मैंने बताई दिया कि मोनेरा किंगडम इज द किंगडम विच इट इज द ओनली किंगडम विच हैव द प्रोकैरियोटिक सेल, रेस्ट ऑफ द 4 हैव द यूकैरियोटिक सेल। क्लियर कर दिया। दिस इज द सेल मेम्ब्रेन, देन द साइटोप्लाज्म, द जीनोफोर, दैट इज द न्यूक्लियाइड, दैट इज द जेनेटिक मटेरियल। ये क्या चीज है? ये जेनेटिक मटेरियल है। जो बैक्टीरिया है उसकी ऑफस्प्रिंग को भी बैक्टीरिया कहते हैं। उनमें जो कैरेक्टर बैक्टीरिया की तरह है, दीज आर डिसाइडेड बाय दिस। सो इट इज द जेनेटिक मटेरियल एंड इट इज फ्रीली प्रेजेंट इन द साइटोप्लाज्म। आई एम गिविंग ऑल दीज कैरेक्टर्स। इट है मीसोसोम, द मीसोसोम है द रेस्पिरेटरी एंजाइम। याद रखें इस बात को, मैं पूछूंगा आपसे जब मैं यूकैरियोटिक सेल डिस्कस करूंगा। एंड this is the nuclear and genophore, these are the lamella and the enzyme. The ribosome is the only organelle present, it is 70S. So gas vacuoles are there. These are some capsule is very unique structure here. So this is the prokaryotic cell. Okay, the earliest organism we have. ठीक है ना? क्लियर अबे?